Oke, ini adalah cara saya. Macam mana saya buat breeding. Ini teknik saya lah. Bila kita tengok ni, nampak tu ada buih-buih tu. Saya ada letak plastik, bubble wrap, saya potong. Jadi si ikan tu pun, macam kamu boleh nampak, dia sudah buat bubble nest di situ. Saya letak hydrilla, ketapang. Ini styrofoam box lah. Sebab kita boleh regulate dia punya suhu air lebih senang, lebih mudah kalau guna styrofoam box. Jadi fry pun biasanya akan lebih banyak yang survive lah. Itu cara saya lah. Lepas tu saya ada nih besen nih, saya potong. Saya potong dia jadi ada lubang atas tu. Yang ini sorry lah, tangan saya ni satu tangan saya guna. Saya akan kasih letak di tengah bubble tu. Jangan, hati-hatilah jangan sampai dia pecah. Lepas tu saya akan letak sekarang ni ikan ada di dalam sini. Pak, saya akan letak ini, saya letak dalam lah, supaya dia kurang agresif sedikit lah. Kalau dia agresif pun si female tu dia akan ada tempat untuk bersembunyi. Lepas tu kita akan guna ini botol mineral water ni, saya potong dia jadi macam ni untuk letak si female dia. Kita letak dia di sini macam ni. Oke. Lepas itu kita letak female di situ untuk sesi sesuai kenal. Sekejap lah, saya masukkan female dia. Kita ambil berhati-hati. Oke, kita masukkan dia di situ. Oke, jadi sekarang diorang bolehlah bersuai kenal. Oke, jadi untuk diorang berkenalan, bercinta-cinta, kita tutup ya, kita cover supaya less anxiety. Tutup dia macam tu, tapi jangan tuh habislah, bagi ruang sedikit untuk untuk oksigen. Soalnya semalam saya sudah bagi keluar tuh indukan yang saya buat di sini, Rostel dan Dumbo tuh. Dia punya induk saya sudah masuk dalam situ. Tempat tinggal orang. Ini semua female. Lepas tu dalam ni sukses, ada telur, cuma belum menetas, jadi kita tidak boleh ganggu sangat lah. Kita tengok sikit saja, harap-harap dia tidak stres. Kalau tidak, nanti dia makan telur. Jadi kita buka sedikit. Nampaklah dia punya bubble nest. Nampak male dia agresif, dia dengar bunyi kan, jadi kita tutup dia balik. Oke, ini update terbaru kita punya female Dumbo dengan Rostel male tuh kita sudah lagi keluar, sebab anak-anak dia sudah start free swim. Ya pasti kalau kamu boleh nampak itu yang kecil-kecil, bintik-bintik tuh, tuh semua tuh dia lah tuh, dia sudah start free swimming.
yang lain masih bertapuk dalam bawah bubble, masih ada yang bertapuk bawah bubble. Sini ada itulah, di semua fry dia sukses. Dia punya dia punya mel saya sudah lagi masuk dalam sini. Itu dia, tuh dia bawah tuh, nampak tuh. Dia stres sedikit lah tuh, sebab saya kasih keluar awal sedikit, risau kan, sebab saya selalu keluar masuk dalam ya, risau nanti dia stres, lepas itu dia makan anaknya, jadi saya terpaksa kasih keluar di awal lah. Ini lagi satu, kalau kamu boleh nampak dia punya fry. Yang ini pun hari itu saya breed sekali, boleh nampak lama fry dia semua start berenang sudah. Lama dia stres, dia dengar bunyi nampak lampu kan, so kita lagi cepat-cepat sebelum dia start makan anaknya. Oke. Yang ini nampak tuh. Coba saya try. Alamak, macam mana? Sekejap. Tengok, saya bagi goyang sikit. Nampak kan? Itu semua fry. Itu benar. Itu semua fry. Yang ini lagi awal saya bagi keluar. Dia punya parents, sebab ada agresif sedikit. Jadi saya risau dia orang makan anak dia, fry itu. Dia punya baby. Jadi saya terpaksa bagi keluar. Tapi oke lah, so dia sudah boleh berenang juga. Yang ini pula, yang ini besar-besar sudah sedikit. Ini sudah 2 minggu. Mana sudah kamu? Tidak boleh nampak. Susah mau nampak kamera. Tuh, nampak tuh, dia orang semua sudah besar. Dia orang sudah 2 minggu kan. Ada macam-macam size lah. Ada yang kecil, ada yang besar. Padahal makan sama-sama juga. Entahlah. Tapi oke lah, cuma inilah perlu kasih bersih. Besok saya kasih bersih lah nih. Oke. Itulah cara saya breed saya punya punya ikan. Step pertama macam yang saya tunjuk mula-mula tadi itu. Step pertama bagi yang jantan tuh, yang dia punya male tuh, bagi dia selesa dengan tempat baru dulu, lebih kurang dalam 1 jam 30 menit. Tengoklah, bergantung dengan ikan lah. Biasanya dia akan buat bubble nest. Bila dia start buat bubble nest tuh, maksudnya dia sudah ready for breed lah. Lepas tu bagi dia, tapi at least setengah jam supaya dia betul-betul rasa selesa dengan tu tempat, dan dia set dia punya territory. Dia anggap dia sudah set dia punya kawasan tu, wilayah dia. So lepas tu kita masukkan betina, female tu, tapi jangan masukkan terus macam saya buat tadi, dalam ada barrier lah, ada pemisah. Tapi yang itu bergantung juga, sebab ada sesetengah breeder yang kira yang otai-otai lah kan. Biasanya diorang akan pump telur sampai betul-betul sudah full, jantan pun sampai betul-betul hit. Lepas tu dia akan masuk sekali saja. Dia letak female tu, jantan, dia letak jantan tu, male tu. Lepas tu bila sudah ready, dia akan masukkan tu female pula. Dia tidak perlu letak barrier lagi, sebab kalau letak barrier, dia punya argument lah, dia orang cakap takut female tu buang telur. So pro and con lah, itu bergantung dengan apa. Tapi untuk beginners, untuk yang pemula lah, yang beginners tu lagi bagus buat barrier lah, better safe than sorry kan. Kalau dia kalau dia buang telur pun bukan rezeki lah kan. Tapi kalau dia kalau terus lepas pula, kalau macam yang breeder Thai, dia orang tu macam satu memang insting lah, dia orang tahu sudah dia orang punya ikan punya habit macam mana kan. Kedua, dia orang tahu berapa limit
masa yang diorang perlu cek. Kalau agresif diorang kasih keluar saja, tukar ikan lain sebab diorang ada banyak ikan kan. Jadi kalau yang pemula, yang beginners tuh, kamu ada sepasang ikan saja, jadi mesti ambil langkah selamat lah kan. Tidak apalah dia buang telur, boleh try next time daripada dia mati terus. Oke. Jadi macam saya pun kira beginners, so saya buat cara yang macam tadi tuh. Saya buat barrier. Bila sudah diorang sudah betul-betul kenal, saya cek dalam 12 jam macam tuh, kalau masih lagi belum ada tanda-tanda diorang macam mau female tuh terima tuh male kan, saya belum lepas lagi. Tapi kalau macam dia sudah oke, kau boleh nampak juga tuh, boleh nampak. Pas kalau dia oke, kasih buka penghadang tuh dia punya barrier tuh supaya diorang boleh berkenalan. Pastikan tutup lah, tutup tuh tempat lah biar dia gelap supaya diorang lagi selesa lah ya lah. Kalau macam kita pun takkanlah kamu buat cara di tengah padang kan, tengah jalan raya kan. Mau cari pergi bilik juga, sama juga manusia pun begitu. Diorang pun dia mau feel safe tuh, rasa selamat tuh, dia mau selamat. Lepas tuh selepas bertelur tuh, biasanya kalau saya selepas bertelur saya akan kasih keluar female. Ada juga breeder dia tunggu biar female tuh sama-sama jaga to fry, tapi saya tidak ambil risiko lah sebab saya risau dia akan makan tuh telur female tuh. Lagipun male tuh akan agresif biasanya, dia akan attack. Kalau tuh female dekat sih dia punya bubble nest, dia memang attack female tuh biasanya lah, tapi ada juga yang tidak. Jadi yang male pula dia essential, dia mesti ada di situ untuk jaga telur dengan fry itu. Sebab kalau dia simpan, male tuh akan ambil telur tuh dengan mulut, dia akan letak dalam dia punya nest tuh, dalam bubble. So bila bubble tuh pecah, kadang-kadang dia pecah kan, dia telur tuh jatuh dan male tuh akan kutip balik, dia simpan balik. Kalau male tuh kita keluar awal, jadi telur tuh matilah dia sebab dia tidak ada oksigen kan. Dalam bubble tuh dia rich oksigen, dia memang banyak oksigen. So itu telur boleh hatch dengan bagus lah. Lepas tuh kalau dia bila sudah hatching, sudah menetas, dia perlu oksigen di dalam bubble tuh. Kalau dia terjatuh, terlepas pergi bawah, male tuh akan ambil balik lah, simpan balik dalam bubble. Kalau male tuh masih ada. So kalau kita bagi keluar male tuh awal, bila dia menetas, lepas itu dia goyang-goyang, telur nest tuh bubble tuh pecah, dia jatuh pergi bawah, dia tidak boleh berenang naik atas balik. Nah, ikan pun pandai lemas guys. Jangan main-main, ikan pun boleh lemas. So tapi yang fry lah. So essential lah sampai dia betul-betul boleh free swim dan kasih keluar. So itu yang paling apalah. Ada juga orang kasih biar saja sampai fry itu besar. Tapi kalau saya personally, saya memang kasih keluar lah. So saya risau waktu kita bagi makan live food kan, macam Daphnia magna Moina ataupun jentik-jentik kan, risau dia tersalah makan anak dia tuh, dia punya fry. So begitulah, itu saja lah. Thanks for watching. So itu apa tuh, anak ikan. Nanti saya akan buat video baru untuk update sama ada diorang survive ataupun tidak. Hopefully survive lah. Alright, thank you. Don't forget to subscribe guys. Stay tuned.